12 erlendir ferðamenn og 2 íslenskir leiðsögumenn voru hætt komnir á Hvannadalshnjúk í nótt. Hópurinn var á jöklinum í vel á annan sólarhring í hvassviðri og skafrenningi áður en honum var bjargað til byggða. Forsætisráðherra segir að arður af beislun vindorku eigi að renna til samfélagsins og að skrifa þurfi leikreglurnar strax. Í þjóðhátíðar ávarpi sínu boðaði hún fréttir seinna í ár af nýrri þjóðaröryggisstefnu Íslands. Úkraína færðist nær Evrópusambandinu í dag þegar framkvæmdastjórnin lýsti stuðningi við aðildarumsókn. We want them to live with us, the European dream. Mikill hiti og þurrkar ógna vatnsbúskap á Ítalíu og í einni sýslu í Frakklandi hafa útisamkomur verið bannaðar á morgun sökum hita. Skæð hitabylgja gengur nú yfir vestur Evrópu. Þjóðhátíðardeginum var fagnað allt land í dag, reglívar voru algeng sjón í sumum landshlutum en hvergi virðist fólk hafa látið veðrið aftra sér frá því að gera sér glaðan dag. Gott kvöld og gleðilega hátíð. 14 manna hópur var hætt kominn í hrakningum á Öræfajökli í nótt eftir göngu á Hvannadalshnjúk. Hópurinn var á jöklinum í rúman sólarhring. Fyrstu björgunarsveitamenn á vettvang dvöldu með fólkinu í tjöldum í tæpa 6 klukkutíma meðan jeppum var ekið á staðinn í þungufæri og þéttum skafreiningi. 12 ferðamenn frá Póllandi sem tveimur íslenskum leiðsögumönnum lögðu af stað í göngu á Hvannadalshnjúk klukkan 3 aðfaranótt fimmtudags. Hópurinn var á niðurleið síðdegis í gær þegar GPS-búnaður þeirra bilaði. Skyggnið var mjög slæmt og því hélt hópurinn kyrru fyrir upp við öskjuna í Öræfajökli og kallaði eftir aðstoð björgunarsveita klukkan 4. Vel útbúið björgunarsveita fólk á 4 vélsleðum lagð af stað og fann hópinn klukkan 11 í gærkvöldi. Það var ákveðið að þeir myndu bara halda kyrru fyrir og gefa fólkinn eitthvað að japla og drekka og bíða eftir fleiri sleðum. Þeir voru bara á jöklinum upp í öskjunni. 800 hæð og voru bara í tjaldi þar með 5 tjöldum. Hvernig var veðrið þarna uppi þá? Það var svona 12-16 metrar í vind þarna og svona skafrenningur og köflum og bara skyggnið var bara ekki neitt og rosa erfitt að gera grein fyrir ójöfnum og öðru á jöklunum. Klukkan 5 í morgun var fleira fólk á vélsleðum komið á staðinn. Þá voru björgunarsveita jeppar komnir nógu nálægt til þess að unnt var að ferja fólkið yfir í bílana. Sigfinnur var í einum af jeppunum. Við vorum 8 tíma að koma okkur að Hermannaskari þar sem við hittum hópinn og við vorum 6 tíma heim þannig að við vorum á það þungt færi og vorum 2 tími lengur að koma okkur á jökul. Nánast alla leiðina þá vorum við með kannski 10-15 metra skyggni þannig að ef næsti bíll fór landa þá var eiginlega týndist hann sko þannig að við varum bara rosalega blautur snjór og svo leiðin tilbaka og snjór rosalega mikið í för og menn voru bara á því fullu fangi við að finna leiðina heim. Og hópurinn var náttúrulega bara alveg skítkaldur og hérna hrækinn, þannig að það var bara skutla öllum inn í bíl og alltaf mista þess að þetta er að botn. Það var að fara að verða kritískt ástandi hefði með djúfti. Var fólkið orðið skelkað? Já, ég held það. Það náttúrulega var búið að dúsa þeim uppi í sólarring áður að fara að flytja tilbaka. Það lagast það 3 nóttin áður í gönguna sko. Í hádeginu kom svo fyrsti hluti hópsins til Hafnar í Hornafirði þar sem fjöldahjálparstöð hafði verið sett upp. Síðust í hópnum voru komið þangað klukkan 3 í dag. Björgunarsveitir allt frá Mosfellsbæ, austur á Vopnafjörð, tóku þátt í aðgerðunum alls 140 manns. Hvað finnst þér að fólk sé að fara á Hvannadalshnjúk í svona, kannski ekkit alltaf góðu veðri? Það náttúrulega fyrirtækir kannski til að taka á en... meðan við aðstæði sem við vorum í, það er alveg glórulaust. Árni Tryggvason, þú hefur verið björgunarsveitamaður og fjallaleiðsögumaður í 42 ár. Þú hefur beitti fyrir öryggi í fjallaferðum. Hvað það helst sem þarf að varast í svona ferðum? Stærsta hætta fjallamanna það að ofmeta sjálfan sig og vanmeta aðstæðunar. Og þegar þetta tvennt fyrir saman, þá getum við lent í slæmum málum. Þetta bilaði GPS-tæki, þá eitthvað annað í stöðinni en að halda kyrru fyrir? Já, nú veit ég ekki meira en það sem að fram hefur komið í fréttum þetta einstaka máli en þarna hefðum að hugsalega mátt haga málum öðruvísi til dæmis að, bilaði eitt GPS-tæki, var ekki annað á svæðinu.
flestir eru með síma í dag, þar sem við getum staðsett okkur upp á nánast upp á millimetri, með að við farið ná maps og fleiri upp, þannig að við sjáum alltaf hvar við erum. Og var áttaviti með, ég get ekki fullert, en áttavitin tæmist aldrei á batteríum, þannig við göngum alltaf ekki hringi. Þannig að það þarf margs konar öryggisbúna á svona ferðum. En að þess að leggja sérstætt mat á þennan leiðangur, almennt farið nú varlega í jökla leiðangur með ferðamenn? Ábyrgir aðilar fara mjög varlega, en það eru of margir að gefa sig í það að fara með hópa, það eru til ferðahópar, þar sem að kannski leiðtogar hópana hafa ekki nógu sterkan bakgrunn til þess að takast á við aðstöru. Það hafa orðið hörmjörlega slys út af slíku. Já. Árni Tryggvason, takk fyrir komuna í myndverið. Kæra þakkir. Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra, sagði í ávarpi á Austurvelli í morgun að yfirráð yfir orkuauðlindum væri hluti af fullveldinu og að strax þyrfti að setja ramma hvernig arður af vindorku rynni til þjóðfélagsins. Hátíðlegasta stundin á þjóðhátíðardaginn athöfnin á Austurvelli fyrir hádegi með lúðrablæstri, kórsöng, ávarpi fjallkonunnar og svo vitanlega ræðu forsætisráðherra. Hún sagði í framhaldi af orðum afdráttarlausan stuðning við Úkraínu að rætt væri að Ísland endurskoði öryggis og varnarmál sín. Og sú vinna stendur nú yfir meðal annars í tengslu við nýtt hættumat og endurskoðun þjóðaröryggisstefnu Íslands á vettvangi þjóðaröryggisráðs. En fregna af hvoru tveggja að vænta á síðari hluta þess árs. Hún sagði Evrópu stafa veruleg ógn af efnahagslegum áhrifum stríðsins í Úkraínu og sagði Íslendinga í góðri stöðu til að mæta áskorunum, til dæmis væru Íslendingar ekki eins háðir innfluttri orku eins og margar aðrar Evrópuþjóðir. Orkuauðlindin og yfirráð yfir henni eru hluta fullveldi okkar og þar blasa við álitamál nú þegar við viljum tryggja orkuskipti til að ná árangri í baráttunni við loftslagsvána. Við þurfum líka að marka rammum það hvernig arðurinn af orkuauðlindinni, ekki síst hinnu nýju orkuauðlind sem beislun vindorkunar renni til samfélagsins. Og þar þarf að skrifa leikreglunar nú þegar því víða hafa ýmsir aðilar, hvortvekja innlendir og erlendir, mest sér svæði víðum land sem þeir telja ákjósanleg til nýtingar. Ná þarf sátt í þjóðfélaginum arðin, segir hún áður en lengra haldið. Forsætisráðherra segir enga þjóð geta setið hjá þegar bregða skuli við loftslagsvánni og að í þjóðfélaginu öllu finn hún mikinn metnað og áhuga. Hún sagði alla grunnskólanemendur eiga að öðlast skilning og þekkingu á hugtökunum lýðræði og mannréttindi, enda væru þau en grunnstoða aðalnámskrár. Látum lýðræði verða okkar leiðaljós á þessum þjóðhátíðardegi og öllum þeim dögum sem á eftir honum koma. Lýðræðið á að vera svo saga, það ljóð sem við kjósum okkur til handa alla tíð. Forseti Rússlands segir engan vafa á að Rússland muni ná öllum sínum markmiðum í stríðinu í Úkraínu og leiðtogar Vesturlanda lifi í blekkingu. Framkvæmdastjórn Evrópusambandsins lýsti í dag formlegum stuðningi við aðildar umsókn Úkraínu. Liturinn á klæðnaði forseta framkvæmdastjórnar ESB engin tilviljun. Framkvæmdastjórnin sendi skýr skilaboð í morgun þegar hún lagði til að Úkraína fengi formlega stöðu umsóknarríkis. And we all know that Ukrainians are ready to die for the European perspective. We want them to live with us the European dream. Umsókn Moldóvu fær sama stuðning en leiðtogar allra 27 aðildarríkja þurfa að samþykkja að löndin tvö fái stöðu umsóknarríkis. Þeir hittast á fundi í Brussel í næstu viku. Þetta mikilvægt skref í átt að aðild að ESB en þýðir þó ekki að öruggt sé að umsókn verði samþykkt. Ferlið í heild geti tekið langan tíma, jafnvel nokkur ár. The entire process is merits based. So it goes by the book and therefore progress depends entirely on Ukraine. It is Ukraine that has it in their hands and what could be better to shape your own future. Skilaboð forseta Rússlands voru einnig nokkuð skýr í ræðu á efnahagsráðstefnu í Sankti Pétursborg. Правящие элиты некоторых западных государств как раз и пребывают в такого рода иллюзиях. Они хотят
замечать очевидных вещей, а упорно цепляются за тени прошлого. Например, полагают, что доминирование Запада в глобальной политике и экономике – величина неизменная, вечная. Вечного ничего не бывает. Путин kallaði efnahagsþvinganir gegn Rússlandi fáránlegar og sagðist hafa verið tilneyddur að ráðast inn í Úkraínu. Все задачи специальной военной операции, безусловно, будут решены. И залогом тому. И залогом тому мужество и героизм наших воинов. Консолидация российского общества, чья поддержка дает силы и уверенность армии и флоту России. Starfsmaður verktakafyrirtækis var fluttur með töluverða höfuð áverka á bráðamóttöku í morgun eftir að samstarfsmaður hans réðist á hann þar sem þeir voru við vinnu á Seltjarnarnesi og beitti til þess bæði klaufhamri og haka. Samstarfsmenn þeirra náðu að yfirbuga árásamanninn sem var handtekinn og færður í fangageymslu. Skæð hitabylgja gengur nú yfir vestur Evrópu og búast má við að við 40 stiga hita víða. Hiti nær líklega hámarki í Frakklandi á morgun og hafa yfirvöld gripið til ýmissa ráðstafana eins og að banna útisamkomur. Hitabylgjur eru kannski ekki óvanalegar en þær koma óvenju snemma í ár. Í dag náði hiti 40 stigum víða í Frakklandi. Það hefur ekki gerst áður svo snemma sumars. Pêcheurs en général sont utiles, sont importants, en particulier avec la question du réchauffement climatique. Et donc quand on rénove un quartier, on essaie toujours d'avoir un point de fraîcheur qui soit présent. Í Gironde, sýslu í suðvesturhluta Frakklands, hafa opinberar útisamkomur verið bannaðar á morgun, sem og samkomur innandyra á stöðum þar sem ekki loftkæling. Á Spáni berjast slökkviliðsmenn við gróðurelda víða land. Þar spáð allt að 43 stiga hita helgina. Og fólk reynir sitt besta til að kæla sig niður í hitanum. Mucho agua, poi tornare in appartamento, muy aria condizionata. Abanicos, protector solar, sombreros. Que sea una hoja o un abanico, lo que haga falta. Yfir 30 stigum spáð víða á Englandi, í Lundunum á samt austur og suðausturhluta landsins, hefur verið gefin út viðvörun vegna hita. Svipaða sögu að segja af Ítalíu, mikill hiti og langvarandi þurkar, ógna vatnsbúskap og landbúnaði. No, non l'ho mai visto io così. Io ci vengo ogni giorno qua. Questo qua è tutta la parte dovrebbe essere fertile, oggi è terreno praticamente inerme. Perché comunque umidità non ce n'è e scavando sotto continua a non essercene. Sabato c'è stato un guasto e quindi abbiamo avuto parecchi autobotti della protezione civile che hanno riempito la nostra cisterna. Adesso ancora di più dovremo fare per forza un'ordinanza che chiederà alla popolazione di limitarsi nell'uso stretto proprio necessario dell'acqua potabile. Hi ho, yippee-ay, söng glöð stúlka með pulsu í hljómskólagarðinum í dag, þar lék hún og fleiri við hvert sinn fingur. Gæðum veður guðana var þó misskipt milli landshluta í dag. Í Reykjavík voru aðalhátíðahöldin í miðborginni. Í skrúðgöngunni sem lagði af stað frá Hallgrímskirkju mátti sjá úkraínska fána í bland við þá íslensku. Gengið var niður Skólavörðustíginn, Bankastræti, Lækjargötu og Fríkirkjuveg. Tjúfáni forseta Íslands með skjaldarmerkinu blaktað húni við skrifstofu forsetans staðastað við Sóleyjargötu. Tröll og eftirvæntingafull börn gengu inn í hljómskálagarðinn þar sem boðið var upp á allskyns leiktæki. Og þau voru ekki öll af hróknarigerðinni, hjólböru, akstur og aparóla. Heldur þú að náður þessu? Kannski. Að hvort þið svona fínum jakka? Bara þetta 17. júni. En þú ætlar að vinna hann? Við erum bræður. Hoppukastarlandir klikkuðu ekki heldur. Hvað ertu með? Fullorðnir reyndu sig í kraftakeppni og báru næri 90 kíló á poka eftirlíkingu af svonefndri húsafallshellu. Hann liggur á yfir lungunum og þú ert anda á honum að kremja hann. 80! Þetta reynir mest að það er það fyrir mig. Svo er líka gott að slaka og njóta og halda sig í núinu. Hvað ætlar að gera hérna? Skemmta mér og leika mér og kannski fara og borða og eitthvað, ég veit ekki meir. Kanntu einhver 17. júní lög? Já, sum. Geturðu sungið smá fyrir mig? Já. Hæ, hó, yippi, ó, yei, það komin 17. júní. Ég með bleika hár. Af hverju?
og því mamma mín var að gera. Af hverju ertu með sólgleraðu? Og það sem sál úti. Svalir gaurar eiga líka til góða danstakta. Veðurguðurnir voru ekki hliðhollir norður og austurlandi í dag. Á Akureyri voru reglívar á lofti og börn í pollagölum. Þjóðhátíðardags hátíðahöldin á Egilsstöðum voru færðin í íþróttahúsið vegna veðurs. Börnin létu það ekki á sig fá. Hakuna matata. Í Hafnarfirði voru hátíðahöld á Tórsplani. Þjóðhátíðahöld voru á fimm stöðum í Kópavogi meðal annars við menningarhúsin. Veður var líka vott á Ísafirði en Ísfirðingar létu það ekki á sig fá og létu sig ekki muna það að spóka sig á þjóðbúningum í skrúðgöngu og við hátíðahöld. Þótt að Alþingi hafi ekki fyrir þinglok leift íslenskum netverslunum að selja áfengi, blómstra viðskiptin sem aldrei fyrr. Meðeigandi í Santivines segir að veltan helgina slægi 20 milljónir og að lögreglan sé meðal viðskiptavina. Á þessum tíma dags á föstudegi venjulega troðfullt hér fyrir framan vínbúðina en í dag 17. júní og búðin lokuð. En menn degi ekki ráðleysir þegar þeir að leita að áfengi. Frá með 1. júlí næstkomandi verður handverksbrugghúsum heimilað að selja áfengi á framleiðslu staðins og samþykkt var á Alþingi í fyrradag. Frumvarpum að netverslunum er heimilt að standa að slíkri sölu var hins vegar ekki samþykkt fyrir þinglok. Í dag streymdi áfengið úr birgðageymslum netverslunarinnar sante.is. Þetta með stærri helgum það sem af ári og en við eigum hins vegar von á því að helgarnir muni bara að stækka það sem að eftir líður af árinu. Eru ekkert smeykir við þetta? Nú ekki búið lóðlega þetta? Nei, við erum ekkert smeykir. Við erum með belti og axlabönd í þessu, við erum með allt okkar á hreinu og við erum með franskt félag sem er að stunda netverslun og með löglega vöru og við erum ekkert frekar hættir heldur en Amazon eða eBay. Elías óttast ekki að starfsemin verði stöðuð. Ég heldur endur að sé ekki margir sem hafa hotn í síðu verslunarinnar. Það kannski aðalega ATF-er og þeirra starfsmenn og kannski einhverir nokkrir framsóknarmenn. Ég nota bara tæki bara fór á netið og pantaði. Hefur gert áður? Já, ég notaði áður. Finnst þér það bara hið besta mál? Já, bara mjög þægilega og einföld þjónusta. Hver er veltan ykkar þessa helgi til dæmis? Ég gæti trúa að hún fara að slaga í svona 20 milljónir. Og svona á kannski venjulegri helgi þetta svona 10 til 15. Fyrirtæki hefur selt áfengi á netinu rúmt ár og veltan alltaf að aukast. En það eru margir búnir að vera að reyna að stöðva ykkur? Jú, það eru held ég flestir eftirlitsaðilar á Íslandi búnir að fá erindi frá forstjóra ATF-er, sýslumaður, skatturinn, tollurinn og lögreglan. En lögreglan kom reyndar hérna daginn og hún var bara ná í pöntun sko. En engum af þessum aðilum hefur fundist ástæða til þess að gera nokkuð í okkar starfsemi. Forseti Íslands sendi í dag 14 mann sinni í íslensku fálkaorðu eins og hefðir fyrir á þjóðhátíðardaginn. Þau sem fengu riddarakrossinn er íslensku fálkaorðu í dag voru Már Kristjánsson, yfirlæknir smitsjúkdómadeildar Landspítala, Mats Víbelund, ljósmyndari, Örlegur Richter, fyrirverandi skólastjóri, Ólöf Margrét Magnúsdóttir, sérkennari, Magnús Jakobsson, fyrirverandi formaður Frjálsíþróttasambands Íslands, Guðmundur Gunnarsson, veiðarfæra meistari, Drífa Hjartardóttir, bóndi og fyrirverandi alþingismaður, Ari Trausti Guðmundsson, jarðeðlisfræðingur, Guðni Guðmundsson, bóndi, Karen J. Sturlaugsdóttir, tónlistarkennari og hljómsveitarstjórnandi, Anna Guðni Guðmundsdóttir, píanóleikari, Fríða Björk Ingvarsdóttir, rektor Listaháskóla Íslands, Ragnheiður Ósk Erlendsdóttir, framkvæmdastjóri hjúkrunar hjá heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins og Rúna Sif Rafnsdóttir sjúkraliði sem komst í fréttir í fyrra þegar hún bjargaði lífi ungs drengs með því að gefa honum hluta úr lifur sinni. Í sambandi manns og bíls geta verið tilfinningar sem koma í veg fyrir að óökuhæfum bílum sé fargað, segir heilbrigðis fulltrúi. Það sé allt of mikið af bílum sem eru ekki í notkun og þetta vandamál fari vaxandi. Bílum á Íslandi fer sífjölgandi en það þýðir þó ekki að þeir séu allir á götum landsins. Það virðist líka vera fjölgun á þeim bílum sem að er lagt allt land og eru engum til gags. Samkvæmt tölum frá Samgöngustofu voru innfluttir bílar árið 2021 tæplega 18.000.
Á sama tíma voru rúmlega 11.100 bílar afskráðir, þar af 9.600 bílar í förgun. Sumir hinna afskrifuðu bíla eru fluttur úr landi en aðrir, þeir enda til dæmis inn á lóðum eða eru einfaldlega skildir eftir á opinberum svæðum. Og því miður það þannig að nútíma fólkið, það skilur gjarnan bílarna sína bara eftir þegar það hefur ekki not fyrir hann lengur. Á yfirgefna bíla límt aðvörun áður en þeir eru fluttir í geymslu. Eigandi hefur 30 daga til að gefa sig fram og leysa bílinn út. Ef ekki, eru þeir sendir í brotajárn. Þegar bílar eru leystar út, þá stundum tilfærslu og vandamálaræða. Að hann kannski settur á nýjan stað, en fyrir það síðar kemur þá kannski kvörtun þar líka og þá byrjar þessi leiðindar hringur enn aftur. Ekki bannað að hafa heillega númerslausa bíla á einkalóð. Innan lóðar sem utan fólki þó skylt að ganga vel Það versnar í því að bíllinn honum lélegur í útliti og kannski punkteruð dekk eða brotnar rúður eða olíuleki. Þá fer þetta að varða almanna heill og vera orðið umhverfisvandamál. Úrvinnslusjóður greiður 20.000 krónur fyrir þá bíla sem skilaðir til pressunar. Ástæður þess að óökuhæfir bílar skila sér ekki þangað eru ýmsar. Já, samband manns og bíls svolítið merkilegt. Það getur verið tilfinningasamband og fólk kannski með einhverja hugmyndur að gera bílinn upp þannig að hann verði glæsilegur og góður. Og þá að veðri, í kvöld og nótt allhvöss eða hvöss, norðvestan átt á landinu og í kvöld taka gildi gular viðvaranir vegna vinds á Suðurlandi, Suðausturlandi og Austfjörðum. Á morgun útlitið fyrir hæga vestlæga átt og bjartviðri vestan til en minnkandi norðvestan átt og úrkoma austan til. Hiti víða á bylnu 8 til 15 stig en hlýrra sumstaðar sunnan til yfir hádaginn. Elín Björk Jónasdóttir fer yfir veðrið að loknum íþróttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Ólafi Jóhannessyni var í gærkvöldi sagt upp störfum sem þjálfari karlaliðs FH í fótbolta. FH gerði 2-2 jafntefli við Leikni og í 9. sæti bestu deildarinnar. Hannes Þór Halldórsson fyrrum landsliðsmarkmaður samdi í dag við Íslandsmeistara Víkings til að aðstoða liðið í þeim markvarðavandræðum sem liðið í vegna meiðsla. Hannes Þór lagði hanskana á hilluna síðasta haust. Og Steph Curry var valinn mikilvægasti leikmaður úrslitakeppni NBA-deildarinnar í nótt þegar Golden State tryggði sér titilinn í 7. sinn. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði frétta. 12 erlendir ferðamenn og 2 íslenskir leiðsögumenn voru hætt komnir á Hvannadalshnjúk í nótt. Hópurinn var á jöklinum í vel á annan sólarhring í hvassviðri og skafrenningi. Forsætisráðherra segir að arður af beislun vindorku eigi að renna til samfélagsins og að skrifa þurfi leikreglurnar strax. Úkraína færðist nær Evrópusambandinu í dag þegar framkvæmdastjórnin lýsti stuðningi við aðildar umsókn landsins. Mikill hiti og þurrkar ógna vatnsbúskap á Ítalíu og í einni sýslu í Frakklandi hafa útisamkomur verið bannaðar á morgun sökum hita. Skæð hitabylgja gengur nú yfir vestur Evrópu. Þjóðhátíðardeginum var fagnað allt land í dag, reglívar voru algeng sjón í sömum landshlutum. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og rúf.is vefur sem uppfærður allan sólarhringinn en þessum fréttatíma lokið. Njótið helgarinnar, verið sæl. Á RÚF í kvöld. Ávarp forsætisráðherra 17. júní 2022. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra flyttur ávarp.